Puilano hambai media person rokno. Tini chwng Hejamara block o phailaijak deputation rinani bagwi. Simna 1 nong Bidhan Sabha ni jotto chini Tipra Motha, YTF, TWF joto miliwi no thansa khai tini dino chwng oro deputation khainani bagwi phaimani. Tei chwng tini omo hai jorao nukjakkha je Tripura hasteno hamjakya, lukurokno hamjakya, omo hai khe kwdwkma sal romwi thokai chwngno tonimani. Ei je Reboti bini social media tei bini press meet o nukmani, kintu borok sao Tiprasani bagwi, Tiprasani bagwi hinwi, kintu borok Tiprasani bagwi mungsa khaimaya. Hai khe chwngno thokogwi aswk din tonikha, oboni bagwi chini Tiprasarok chwng jotto hano hamjaknai chini Tripura hasteni Tiprasarokno tini hai dino jotto dol khaino kudum kuthum khai thanglai deputation khailaikha. Hingkhe belaino hambai chini Tripura hasteno hamjak tongnai. Tei o VC election no twi borok chwngno belaino thwngwi tonimani omo chwng tei bisi din naiglak, chwng naino tongkha, chwngno thokokmang thokokmang aswk din tirukha. Omo hai khe wngya, omo hai khe chwng tongglak, omo hai khe aswk khe. Oboni bagwi datri chwngno o VC election khainani bagwi somoi ma rinai tei ma khairinai. Jodi no khairiyani bono thangkha hingkhe chwng teibo kotor chobao ongkhornai. Chwng tini omo swk khe ongkhorkha, tei ni dino chwng teibo ongkhornai, chwng kom haino tongglak. Omoni bagwi ang jotto chini Tiprasa rokno bo ani koimung, chwng jotono oro tini haimani hingkha hingkhe chwng chini VC election ni bagwino phaimani, oboni bagwi ani kok aswkno. Belaino hambai media person rokno, tamni bagwi hinkhe chwng tini oro lai thangnai ni salo chini joto entire TTAADC area ni bisingo klaijak je VC election khlaina hinwi je High Court bai order khlaijak tongmani, a je VC election o tabuk khlailiya hinwi already chwng kwbangma press meet o bo nukha, hai khe ba paper o swijak nukha, chini VC election mo 2022 o wngnani bagwi sombhob kwrwi kha hinwi already sai rikha. Tei abono rwksawi no chwng tini Simna Block Committee chini kwbangma Tipra Motha, YTF, TWF rokno khobwi chwng tini oro chini Hejamara RD block ni BDO sahib ni thani o memorandum yapharkha. A memorandum ni bisingo chini kha dumani chwng Khowai Chomoni simi chini Hejamara RD block jora thangwi chini tini ni mo kha dumani panda aswk jora no paikha, hambai. Mo jodi tabuk deputation ma bai no VC election khlai ya khe bwskangni sikla rok tamo Chwng mo VC election chwng tini memorandum rimani hai khe kha dumani no phunugwi jodi wngya hwnkhe chini bwskango choba khlainani bagwi already no chini joto YTF rok chwng tiyar wngjak. Tamni bagwi hinkhe VC election wngya hwnkhe chini 15 Finance Commission rok chwng rang maya. Kwbangma VC election bai se chini joto para, ward ward, joto para a VC election bai se chwng wngmani yagulo se a development rok chwng VC election ni bisingtwi se manwi tongo. Amoni bagwi chwng nango VC election khainani, VC election khaiya hwnkhe chwng YTF rok teibo choba kotor khai ongkhornani bagwi chwng badhyo wngjak. Amoni bagwi joto rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno chwng tiyar tongwi e VC election o dakti ma khainani chwng jotono khorang tisalai hinwi khakao, aswkno jotono hambai.